أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وصلوات الله وسلامه على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, makataw tayo manghuran yari na isab kita niyo haamuin kakahinang pagtuntut ilmu dahing haamuin sa laggo-laggo iman dahing ha mga kaabugaan sin saitan ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala amuna in pagtuntut ilmu ang kansa in syaitan makataw tayo manghuran lando tuod in tuyok niya amuin mamagang ihaipon kuminang simpagtuntut ilmu ini karena makataw tayo manghuran in kaingatan sin syaitan iblis apabila in ipon makahasil na ilmu tanto na sadya amuin kahunitan na siya manasat di niya na amuin kakausan sa ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala magduruhun na in kabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala sab sin ilmu. Lawngi Hasanul Basri rahimahullah, rahbatul abdi min Allah ala qadari ilmihi billah. In kabuga sin ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala doon hagantaan sin amuin panghati niya ilmu niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kansa biyantog sin Allah subhanahu wa ta'ala halang Quran in mga manusia ipon niya makapagmabuka matan pa Allah subhanahu wa ta'ala hinda siyo bukon amuin mga sila politician, bukon amuin mga kawasahan, bukon amuin mga altaan sumagawa innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama bunal tuod in matan makapagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin mga sila ulama. May tayat usab sin ilmu amuin yaun hapangatayan nila. Alhamdulillah makataw tayo manghuran in ini dahing hapanawfit sin Allah subhanahu wa ta'ala patiap-tiap hang katao amuin makahinang siya sin amal ibadat sa lagu-lagu ini atau damikyan amuin sa rayaw-rayaw ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin miyari kita niyo karna bumasil sin ilmu. Na ini kapaiddahan niya dunya akhirat mga kataw tayo manghuran dunya akhirat iban sarta in waktu tanyo rendi hayni di siya malukpas karena rendi hayni yari kita nyo piyalilibutan sin mga malaikat sarta maputos kita nyo sin rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala damikyan amuin sakina kahanungan sin pangatayan pa bawaun sin Allah subhanahu wa ta'ala haamuin mga hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam ha mga manusia nagtipon-tipon sila amuin manumtum magpangadji piangadji hatungod sin pag-agama pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kansa makataw tayo mangunan sampay kalupahan mo sa in amuin mga kaproblema-problemahan mo biyayan. Kalupahan mo yan yung kasusahan, kabimbangan, uno-uno na. Sahab sin amin barakat, sin ilmu, mga kataw tayo manghuran. Dahil nga sabihat yung kita nyo, magsarang sukul pa Allah subhanahu wa ta'ala, arum ini, amin panawfik niya katutan nyo. Na mga kataw tayo manghuran, in manusia, hati niya rin di hadun niya, miyari magmatuyok doon siya, humasil, sin uno, sin alta. Na in alta ini, biyahayan na sadya. Kaya ingatan nyo na, magtaas, magbaba, magnaog, iban, maggawan, in alta. Biyahayan, maglibot-libot na sadya manusia. Adapun in ilmu mga kataw tayo manghuran, in iyan, dahon tanyo palom, liyang lahat mga kataw tayo manghuran, in ilmu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Narain dihay ni, aw nga mga hilalaungan, si mga sila ahlul ilm, ding ha mga hukama, among magiril hukuman long nila ajibtu liman yahzan ala nuqsani malihi walam yahzan ala nuqsani umrihi. Makainu-inu pakaradyaan, mainu-inu ang kulong niya
aamuin manusia masusa siya nagkulang na inamuin alta niya kaya kulangan kaya hilingan kaya kulangan sumakawa di siya magsusa amuin kimu na kaya kulangan na inamuin pangumulan niya na wa ajibtu liman yashtagil bil mudmirat bil amuin maajaib damikian ako aamuin mga sila maligap tuod sila haparkala dunya amuin kahalan sin dunya mudbiratun anhu nanay kurina manaykod kanya yung dunya biyayan wa ya'rad anil muqbila alayhi al muqbila pag ubos taikuran niya isab in amuin magsusung magdaratong amunin adlaw akhirat makaajay mga kataw tayo mamuran ang kansi pangadyan tanyo ini amuna in amuin tartiban sin kahalan si manusia adlaw akhirat biyayan supaya makapanganal naman kita niyo sin amuin adlaw akhirat amuin magdaratong na biyayan adapun in dunya ini namanay kurikato tanyo ang kansalong si mga sila ahlul ilm maka inu-inim pakaradyan si manusia hatungod sin amuin manaykod kaniya dunya dahil doon in kaligap niya in waktu niya mataod adapun in magdaratong adlaw akhirat susungon niya amu sabyaw in tiyay kuran niya tiyahil pahil niya narain dihay ni mga kataw tayo manguran sugpatan tanyo in amuin pangadyan tanyo amuin tartiban sin kahalan sin manusia adlaw akhirat napangadjitan nyo sampay pa hikaupat amuin panagnaan kahalan si manusia dahil doon amin pag-iyanon fitnatul kabar amuin panagnaan halong pakuburan pangasuhan siya si mga pangasuhan si mga mungkar iban nakir hikarwa kahalan amuna in adabul kabri wa na'imuhu amuin siksa halong pakuburan iban amuin ni'mat halong pakuburan in hikatu kahalan pag-ubusit to puno ng Jumat to amuna al-ba'ath amuna in pagbangon atau pagbuhi was na yung hakamatay atin niya amuna in tuyok sang kakala hikarwa mga kataw tayo mangmuran sin Israfil sabin dunya ini makarwara tuyupan sin sang kakala panagnaan tuyok yato na atin niya malungsad in amuin dunya ini labayon siya atin niya amuin atin niya linog sampai amuin malungsad na indunya ini in amoy mga bituon amoy malingkat pagkakitaan tanyo waktu rumyan mahinang na siya amuin biyasin mampalam lanas makuan na mga katao tayo manguran mahulog na mari in amuin mga kuwan in amuin mga bituon yan in amuin mga kalangit-langitan in iyan makuha na mga katao tayo manguran masipak na mariayan mabuklak na in amuin mga kalangit-langitan kahalan sin amuin adlaw kiamat tuyok panagnaan niya to sa magkuan na sin amuin maglungsad na sin dunya pag-ubos siya to mga katao tayo manguran pag-ubos siya to amo na tuyok hikarwa amo na in pagbuhi buwas na nga kamatay al-ba'ath amo na magbangon na in tiap-tiap ang katao dahil nga amo in lugal kaya kubulan kanya sibu na siya hauno na siya lugal na kuwan kaya kubul dito na siya mangon mga katao tayo manguran ang may ating tuyok hikarwa ang palaw mga katao tayo manguran yung saun asal tiyatanam sin Israfil hasimod niya in tuyok yaon abilayaon mga amuin longta mga nasa biyayan nabiya kita sing giablaan ini sumakawa inyat to di at Jumat mga katao tayo manguran sa in mga malaikat mga katao tayo manguran sab sin wayun paghaman-haman nila sin pardaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala hati niya yaun asal siyasad dia intuyok pagdaakit to pagtuyok direct magtuyok mga katao tayo manguran kung biyasin kita ini manusia hati niya bang kita da akong biyan hati niya mga longta was na kuan takad na balong tabian ang atinya daki kalong niya kaminit sa atinya long taon ang kajam ay mga ini di man jari mga katao tayo manguran atinya ta umiyan kita insya Allah
sekali ditarai nangun nanya tu di manjari maka tau temang Quran daung simbangan sila min aqwalis salaf khairul maqal ma saddaqahul fi'al amu in sarayaw-rayaw himo ilalaungan amu in ya akaran siya sin kakahinang maka umian ng dakika na dakika tu dia na amu ya tu hikatu mga kataw temangon al-ba'ath in hikaupat amuna in dunuwish syamsi ala ruusil khalaiq amuin pagsuok sin amuin suga pauhan sin mga tiapanjari haparang mahsyar ini Jumat tu amin ke pengajian tanyo 5 bayat tu bila rakman nilayo niya hangka mail dakman maka tao tay manguran biyayan in kasigpitan haparang mahsyar in kahalan sin manusia dong sin mga ulama artinya dunya ini hangka wanadja shibir saja in shibir ini amin biayan yan in kuannya distansnya in layu-layu sumuok in suga mari la ahraqatil ard tan tutud masunog na in ginlupaan na biyari in na kahalan si manusia ang kansalong si mga ulama kahalan parang mahsyar na in kahalan si manusia malagbo mga kataw tay manguran malagbo yung kahalan nila kung yung kahalan tanyo rin dihay ni yung kahalan din ito dukaing malagbo yung kahalan si manusia tanda niya kay man nga ibutahon in kaaunan nila magtakad sin amuin mapun din ito parang mahsyar sarta wayroon pag inumakan way biat mga kataw tayo mga kahalan dengan sabiat to bang kita amuin bukun kita mapandung marayaw sin amuin kahalan tapag ibadat na tanto na sadya hatinya mabinsa na kita bang kita mapun din dito ato ampain kakahinang ta amal ibadat tiyo sabing pagpahil-pahil ta na biyat tuwing kahalan mga kataw tayo manguran sabing kahalan kasigpitan din dito hato depende aamuin amal ibadat mo ang kansa nasabutan nyo si 5 bayat to amuin aun pito amuin tumpukan in kahalan nila makasilong sila sabing amal ibadat nila ito mga kataw tayo manguran sampai rin dito hato amuin parang mahsyar wala tanyo na sabot amuin lawayan tanyo biyayan amuin bulas nila rin dito hato magpun mga kataw tayo manguran sampai mabot pa amuin daong ta simud nila in amuin bulas sin manusia sabdan dito hato dahil nga panagnaan manusia sampai pa kayo napusan punon ang kansin tawag parang mahsyar pagpupunan pagtangad sin amuin pakadaran kada sin amuin hukuman sin Allah subhanahu wa ta'ala kau ninyo kuno kay man nga ibutahon in amin lugay sampai hula si manusia ran dito hato mabut pa simud mga kataw tay manguran in hula si manusia aun ding ha manusia kaibanan mabut in hulas abutan sila sin hulas sin manusia sampai pa buku-buku sin siki nila in kaibanan sampai pa amuin tuhod nila abutan in kaibanan sampai pa amin hakwaihi artinya amuin hawakan niya nabiyayan mga kataw tayo manguran in amuin kahalan sin amuin manusia rin dito hato in kahalan din dito duwaing biyayan in kahalan nila aw nabiyat to tugtug pa simod tugtug pa amuin buku-buku tugtug pa hawakan depende ang kakahinang mga kataw tayo manguran man kung makuso mag-ibadat insyaallah subhanahu wa ta'ala malapas kaw dahil nga mga kabinsanaan biya ini may tayo silang hulasan biya to min syiddatil har sabsin amin nakalando in paso mga kataw tayo manguran nakalando in paso kaw ni kunang kamal dakman in suok-suok sin suka pautan nyo ini na biya yan in kahalubiluhan adlaw akhirat mga kataw tayo manguran suma nang kanabi ani sinasabot nanyo paya'rikul insan nahulasan din dito hati manusia mimma yahsul fi dhalikal yawm samsin kahalan biat masukin suga lakinnahum ala hasbi a'malihim sumagawa in kahalan nila to magbidda-bidda depende hamin kakahinang nila amal ibadat dahil nga sawet mga kataw tayo manguran bang biya ini kaya ingatan tanyo na in jumatu hasusungun among inlong tahika upat kahalan si manusia daw akhirat di nga sabihin in tao halun akal amun pataud-taudon niya in amal ibadat niya sungsungan niya in tuyok niya mag-ibadat
sungsungan niya mga katao tayo manguran, supaya malapas niya dengan mga kahalubiluhan diyan to. Nabiyahayan mga katao tayo manguran. Mari na supatan tanyo amo na inhikalima na kahalan sin manusia adlaw akhirat. Kuno na amo na in muhasabatul khalaiqi ala a'malihim. Pag-ubos din dito hato amo in sumuk ng suga parang mahsyar. May pag-ubos na tuno ng jumatu amo na in paghisab sin kakahinang sin mga piyapanjari, mga manusia nga panagnaan sampai pa kahinakusan. Then dito hat mga katao tayo manguran, hisabunin tiap-tiap ang katao, amuin mga nahinang nila mangi marayaw mga katao tayo manguran. Ang kansang yanan, in amuin adlaw kiamat, dengan mga nganya, yaumul hisab, adlaw paghihisab. Sumawa atin niya, hin kahalan sin manusia dan dito hat to, in paghisab, bariman, iman kafir. Duka ingin kahalan mga katao tayo manguran. Mayta sabab in kahalan sin paghisab ha mga sinabar iman, ja'alana Allahu minhum, ya panjari naman kita sin Allah Ta'ala makalamod din kanila, in paghisab sin Allah subhanahu wa ta'ala, yaun in kalabyan niya, yaun in amuin sangat karayawan, sangat kamurah, amuin mga sila bariman din diha dunya, mag-iibadat, mga sanitya, magsasambahayang, amo hindi pagkalitaan waktu sa nitya longta. Isabunin mga bariman, then doon hayain bariman, sarta uno in jumatu, fayakhlu bihi, wa yada'u kanafahu ala alay, ay sitrahu. Kung paghisab sin Allah subhanahu wa ta'ala biyadiin, amin waktu paghisab habar iman, hibutang sin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin pagtampan niya, sitir, pagtampan sin Allah subhanahu wa ta'ala sin mga pardusahan, sin ipon, utangan niya to. Mga sinabar iman, pag-usunin jumatu, sampai hipa ingat sin Allah subhanahu wa ta'ala haipon bar iman yaun, in gusa na hinang niya. Ang pabaitaan siya rin dito hatu, baitaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, amilta kada fi yawmin kada, himinang kaulong niya, sin ini, dusa ini, adlaw ini, dusa ini, na, rin dito, nakarecord ito katan, mag-isab na, mangimarayaw lang tayo ito katan. Nabaitaan ko rin dito hatu, sin Allah subhanahu wa ta'ala, waktu pag-isab kayo mo, nahinang kau, iminang ko sinhinang ini, adlaw biya ini, ang makatusah walala munal ka tawukon narain diyahay ni uno inyanun si manusya hatta yakira wa ya'tarib sehingga amuin time bukuhon niya na time maun niya na pagin hawawaran niya insayon nagdusa iban amuin mamunali na tuod siya time maun niya na tuod inakuyaw lang niya nagdusa ako nahinang ko tuod yan time maun niya na pabaran niya Faida aqarra wa'tarafa qala Allah subhanahu wa ta'ala apabila ipon tiyay niya na atin niya nagdusa ako nahinang ko yan di niya na madinay sabiat to kanya eto dito ato kaya lukis katan inamoy kakahinang niya Allah manahot maaslang pagtay niya rin dito ato unuin parman si Allah subhanahu wa ta'ala kanya inni qad satartuha alayka fid dunya bunal tuod parman sin Allah ta'ala ibita kanya bunal to din ako Allah subhanahu wa ta'ala tiyampanan ko yan in pardusahan mo sindin dito pahadunya Allahu Akbar dengan mga salagu-lagu ni'mat mga katao tayo mga Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala ipon in ipon makahinang dusa pag-ubos tampanan sin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin kuanya to pardusahan na supaya di amuin mabiyas lang in manusia dengan sifat sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin sitir amuin manampani sin kaaywan na in Allah subhanahu wa ta'ala biat mga katao dengan mga salagu-lagu nikmat niya tiap-tiap manusia wayrun manusia dengan katutan niyo usog babae in amun di siya magpakahinang dosa tupot Allah subhanahu wa ta'ala makaingat
sa in Allah subhanahu wa ta'ala wayruun makaingat at today nga mga ipon sabsin amuin uno sitrullahi ta'ala sabsin panampan isin Allah subhanahu wa ta'ala kanya amo na ini mga Islam inni kad satartuha alayka fid dunya bunal din ako parman sin Allah ta'ala yampanan ko yan indo sayan sindito pa dunya wa ana aghfiruha lakal yawm na adlaw ini adlaw kiyamat ampunon ko kaymo Allahu Akbar pa mga sila bar-iman diat mga kataw tayo hangkan sa in paghisab adlaw kiyamat ha mga sila bar-iman yaunin kalabyan sarta sin kalabyan sin Allah Ta'ala kamuran niya iban rahmat niya ha mga sila bar-iman yampun kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala nabiyayan mga kataw tayo manguran parman sin Allah subhanahu wa ta'ala amu intungod sin amu in sangat in Allah Ta'ala makaingat sin kahalan sin ipon niya amu in baldusa parman sin Allah Ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur kiya ingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala in amu in kakhiyanatan sin mga mata iwan sin diin uno-uno na in nakasipok halom sin daghal ini mangi naka atwa marayaw wayuun yan naka amuin nakatampan pa Allah subhanahu wa ta'ala buat malingkan katan kiya iingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala hangkan sa lagbog nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala kiya ingatan niya in amuin kaayban sin manusia in amuin pag-aturun si manusia hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala tupot Allah ta'ala makaingat sa mapuasa tu wayroon niya makaingat ng mga ipon sabsin sitrullah sabsin panampan isin Allah subhanahu wa ta'ala uno in amoy pangadjian in ipon labi awla siya tampanan niya in kaayban sintay manghud niya bukun niya gamayan hati niya amin bisarahun hamanus siya atawa hihuwa niya in kaayban sintay manghud niya bisan in Allah subhanahu wa ta'ala hati niya in sifat biat tu inna Allah sitir yuhib hati niya in Allah ta'ala sitirin Allah subhanahu wa ta'ala manampan siya kaayban nabiyayan mga kataw tayo manguran ang kansa hadith ni Rasul sallallahu alaihi wasallam man satara musliman satarahu Allah fid dunya wal akhirah isyusyo in amoy tampanan niya in kaaywan sin tay manghud niya muslim na tampanan sin Allah subhanahu wa ta'ala kaaywan niya dahil di dunya iban adlaw akhirat nabangkaw in kakahinang sinabuk manusia hati niya in kasuban niya ipagwa niya in kaayban sintay manghud niya un-aun kakitaan niya kaayban iguwa niya ipanuisoy niya in kaayban niya to nahadlaw akhirat di ra siya makalipuas pagdatong sin hikalima kahalan tartiban amoy maghisab na daran dito hatu iguwa ra isab in kaayban niya tangkan sa mga ulama bangkaw mabaya amoy tampanan kay sin Allah ta'ala kaayban mo na ayaw ininangon mo piatus man satara musliman siyusin tampanan niya kaywan sa tayo mga muslim satarahullahu fid dunya wal akhirah ang para dito at makataw tayo manguran bukun biasin amin din dihay ni kita niyo rabiayan din dito at day nga panagnaan manusia sampay pa kayo napusan yan to nakasakop kayo mo biayan kakampungan mo la siya mo ito katambian na pag kita ito gawang taran dihay ni kuwan na malaikat na sumakawa rin dito ati yato ati timam pala dito yung mga kakahinang niya kaiwan niya nawugo natin din ang mga malaikat manusya baldo sa Allah subhanahu wa ta'ala amin wayrun matiguma ang katawring kato ibot malingkan katan kita nyo ini fakulluna mudnibun fastaghfirullah katan kita nyo ini baldo sa Allah subhanahu wa ta'ala innal insana kana zaluman jahula parman sin Allah ta'ala unado di manusia in kaunan niya zalum anya yasiya jahula iban awam siya ang kansa si anya ya sabab siya in maghinang aming mga dosa magkahinang niyan inyan niya isiyo baran niya sabi ito sa yan, makamudarat ka niya. Sasab sinamuin kaanyayan niya, bisan makamudarat, inangon niya ramang katawtay manguran. Jahula, iban sin, amuin nakalanduin kaawam. May tayo ito, sa apabilay manusia huminang pardusan pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab yato sinamuin kaawam yato. Wala niya matan kiya ingatan in hakikat
sin amuin sabin ilmu amo na in mangdamig amoy kigon niya ko rin nga pardusahan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tukhfis sudur iwan sin diin na in amuin halom sin pamataya biaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiat mga kataw tayo manguran in kahalan sin bar iman pag-isab kanya makakugkuyag mga kataw tayo manguran naadapon ha mga sila tao kupur wal iyazu billah in paghisab kanila amo na yung piagnganan uno suul hisab sangi hisab may tayat to unin ha maksud niya atin niya tiap kakahinang niya mga kataw tayo manguran hisabun kaniya manahod maaslag pardusahan niya pa Allah subhanahu wa ta'ala hisabun kaniya pagubos ito mga pardusahan niya pagubos wayruun ampunun hang sulag uno-uno day nga pardusahan niya wayruun ampunun mga kataw tayo manguran day nga pardusahan niya ang kanato sangi na hisaban ha mga sila ini kafir suul hisab biyatin kahalan ka mga kataw tayo manguran biat tura isab pag-isab kanila na sampay hibayta kanila na hinang in kakahinang dusa ini pag-usad to taymaon nila manyat to pag tayma nila biyayan na rin di hay ni unoy hinangon nila baytaan sila biyan na hinang dusa ini haadlaw ini unoy hinangon nila misan kaya ingatan nila dinayon nila mga kataw tayo manguran way daawahan nila mga katuran di daawahan nila asal biyanin tao kahunnalan na dumaawan na yan mga kataw tayo manguran ang kana sa tiyawag sabsin hunnal daawahan niya biyan daawahan niya hawak to ini daawahan nila ito sa yaon unin jumatu sumaksi na kanila in amuin mga dila nila in mga lima nila in mga siki nila mga kataw tayo manguran sin uno-uno na inahinang nila dahil di hayni labi luwa na tuod unong tayo sumaksi kanila ginpaisan nila sin amuin mga dusa na hinang nila para man sin Allah subhanahu wa ta'ala yawma yuhsharu a'da'ullahi ilan nari fahum yuza'un adlaw amuin punun na in mga satru sin Allah subhanahu wa ta'ala apinal ka jahannam fahum yuzaun hati niya mapun dahin dun hayaon in dahin nga panagnan sampay pakahinakusan punun sila mga kataw tayo manghuran sin malaikat uzzabaniya amuin malaikat tunggo sin apinal ka jahannam duyon sila pa apinal ka jahannam punun mattu hatta idama ja'uha sehingga apabila dumatong na sila maun pa apinal ka jahannam uno ng jumatu sumaksi naman kanila in amuin tashhadu alayhim saksian na sila sin amuin mga kadila-dilaan nila sa pagdatong nila matu kuano nila nato dinayon nila wala kami naginang si mga biya ini wala kami naginang na yashhadu alayhim sam'uhum wa absaruhum saksian na sila sin amuin mga pangdungog nila sin pangatud nila wal sinatuhum wa juluduhum bima kanu ya'malun sin amuin pangdungog nila sin amuin pangatud nila sin amuin mga dila nila magbisara na iwan sin ginpaisan nila sin uno-uno na pardusahan na hinang nila pag-abot na dito at mga kataw tayo manguran umin agin nila paqalu li juludi min agin nila pag-ginpaisan nila lima syahidtum alayna may ta kamu magsaksi mari kamu singin paisan na mo kamu yan may ta kamu biyan sumaksi puno sambag si mga kuwan mga ginpaisan magbisara na rin dito ato qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay biyayaon lang niya biyabisara na kami sin amuin Allah subhanahu wa ta'ala amun siyain magpabisara katan uno-uno biyatin jumat mga kataw tayo mga Quran naray di hayni wairuun na amuin maka daawa sawab yaon na mismo amuin ginpaisan niya in amuin sumaksi kaniya isyureng katutan niyo in amuin makaligtas dahil nga amuin ginpaisan ini hawak tuhuminang siya sin maksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala
mayroon sa mga kataw-tayo manguran kuat malainkan ni manusia ami pag-iyanon na putus singgin pa isa ang pasilabay taan dito hadto huwa amin antakan Allah alladhi antaka kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra amin nagpapanjarikan yu hapanagnaan yatu Allah subhanahu wa ta'ala wa ilaihi turja'un iban harap matukan niya in balikan niyo nabiyayan mga katatay manguran kin pa isantay ni kita mo waktu pag hinang mo maksiat sumaksi yan kay mo hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga sabab yato wayroon to dapat babayar ya dunya magtaubat pa Allah subhanahu wa ta'ala bang di na kita mabaya mag-discuss iman sin baranta hadlaw kiamat mga katawag tayo mga unong injimatu kanila yato may tayo na hinang nila sabab ini sila di sila magbuga amin huminang walakin sabi pampabaitan sila sa Allah subhanahu wa ta'ala walakinnakum la tastatiruna ay yashhada alaykum sam'ukum wa absarukum wala absarukum wa alsinatukum wala juludukum amuin kaanan nila may tatujimatu sabihin sila di sila magbuga di sila way kabuga-buga nila adlaw kiyamat amuin sumaksi kanila yaon in amuin pangdungog nila in amuin pangatod nila in kadila-dilaan nila magbisara na in kasikisikihan nila ang gautabaran nila iban sin ginpaisan nila wala hindi sila magbuga may tayat to sabab in kaaunan nila in huna-una nila pa Allah subhanahu wa ta'ala anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ya'malun kama qala ta'ala sabihin huna-una nila pa Allah subhanahu wa ta'ala bunal turin Allah subhanahu wa ta'ala di niya kaingatan in kamatauran sin kakahinang nila hangkan sabihat tuin hinang nila di sila magbuka sabihin huna-una si mga kafir ini di kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala na in muslim makahinang siya simpardusan maksiat Allah subhanahu wa ta'ala makatali siya biyato pa Allah subhanahu wa ta'ala in Allah subhanahu wa ta'ala waktu hinang kini maksiat di ini kingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala kansa goon sa dirak mabuka Allah subhanahu wa ta'ala nawang biyat tintalian waliyazu billah makalamod siya mga katawag tayo manguran sabihin hinang si mga kakafiran waktu sila naginang maksiat wayroon kabuka-buka nila naginang sawab in una-una nila di na kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala imaksiyat nila ini di na kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala nabiyaitan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala wa dhalikum zannukum alladhi zanantum birabbikum ardakum asbahtum minal khasirin in damikyan amuin una-una niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala yan amuinin Allah ta'ala di niya na kaingatan ni kakahinang niyo maksiyat na amuna in huna-una niyo yan pa Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan niyo nahinang para sa babansin amin kiya juljana nyo adlaw ini amin nang dahikan nyo sumud maripalong sinapinal ka jahannam na nanjariin na kahalan nyo nahinang na rin mga tao lugi parman sin Allah subhanahu wa ta'ala yan halong suratul Fussilat wa iyasbiru fannaru maswallahum parman sin Allah subhanahu wa ta'ala misan pa sila sumabar sin amuin siksa alaw mapinal ka jahannam di na mapinday kahalan fannaru maswallahum in apinal ka jahannam amura in paghulaan nila hadlaw kiyamat wal iyazu billah wa iyasta'tibu fama lahum minal mu'tabin parman sin Allah ta'ala misan pa sila mangayuk pa Allah subhanahu wa ta'ala mikibalik maripa dunya supaya bago nila kakahinang nila ang malibadat atau magtawbat sila di na tutuhutan kanila, di na hiril kanila, impya ngayon nila magbalik maripa dunya. Buat malaikanin sila, kakalnan sila, halomsin, apinal ka jahannam. Biat mga kataw tayo manguran kahalan nila. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, antakana Allahu alladhi antaka kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون
wadalikum zannukum birabbikum wadalikum zannukum alladhi zanantum birabbikum ardaakum fasbahtum minal khasirin fa in yasbiru fannaru mathwan lahum wa in yasta'tibu fama lahum minal mu'tabin. Suratul Fussilat maka tahu tema Quran amin kisah katu sin Allah subhanahu wa ta'ala jumatu hama masina ufu biat yung kahalan in pangdung nila in amuin pangatud nila in amuin hatinya sumaksi kanila in gin paisan nila ayat mga kataw tema Quran makabuwa-buwa waliyazu billah biat yung kahalan kanila may tayat to hasupaya amun di na tuod sila makadaawa iban mahina tuod sila rin dituhat to wa yukhzuna biha iban mahina sila dahil dituhat mga kataw temang Quran ang kansaday nga mga duat niya wala tukhzuni ang san dua Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah ya aku hinaan daw kiamat mahita sila mahina at mga kataw temang Quran sa biyat to na rin dituhat to kaya sa saksian sinkatan amuin mga piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga mga malaikat ito na dahil nga mga piyapanjari ang katsa makahina salagu-lagu dahil nga mga salagu-lagu kahinaan na ini mga kataw temang Quran injumatu kanila di na sila makadaawa ginpaisan nila mamisara inhinang mubya ini mangi amuin labi pa dahil nga kakahinang sin binatang ang kajim Allah subhanahu wa ta'ala parman niya ulaika kal an'am balhum adallu sabila in kahalan si mga tao kafir ini in sila biya na binatang sa bukon hat biya to in parman sin Allah ta'ala labi pa dahil nga binatang in kahalan nila sa in kakahinang nila mangyan in yan nakalando ingi mga kataw tayo manguran amin di na tumo pamanusia in kakahinang di na tumo pamanusia amin sampai biya ita sin Allah ta'ala ito na sila darajat sa baba-baba lawi paingi dahil nga binatang tarin dito ato lumahil yato kaya sa sakupan singkatan manusia panjari ang kansaran dito at mga kataw tayo manguran tawahun pa sin ang pamanawag-tawag na dito ato amin kaya sa saksiyan kunin ibait na kanila haulai alladhina kadabu ala rabbihim ala la'natullahi ala zalimin yaunna sila na yan lang niya in mga sila amin ng himuting kadabu ala rabbihim ng himuting patuhan nila ala la'natullahi ala zalimin unubukun kay la'nat sin Allah subhanahu wa ta'ala ha mga sila tauan niya ya kitaan yung mga kataw tayo manguran in amin piyagbindaan sin amin paghisab ha mga sila bar iman paghisab ha mga sila amin kafir diyan yung kahalan nila mga kataw tayo manguran wala ko ito din piyagbindaan ang kansa amin kakitaan tanyo waktu biyayaon ini in mga satro atau mga kafir amin nagmanja tuod sila sin kawasan nila sin alta nila na sambatan dong sin syiar biyan sa ta'lam ya zalum manil malum gadan ya kau tauan niya ya kaingatan da nga adlaw konsum bang hisyo in amin blame tanto na sadya mga tao kufur Allah subhanahu wa ta'ala ang kansalaw sa mga sila hati niya si min akwali salap in adlaw amin makabawid na in amuin tauyan niya yaran diha dunya labi yan pangsan labi in amuin malaggo siya parkala deng sin adlaw amuin yan niya yaran diha dunya deng asabiat to pa mga sila kataw tayo manguran atau enroll sin muslim hawak to datuman siya sin musiba atau kapag manjaan siya sin mga amuin tao kupur la na sin Allah subhanahu wa ta'ala hindi mapinda in pagtawakkal niya pa Allah subhanahu wa ta'ala in huna-una niya pa Allah subhanahu wa ta'ala unal rin Allah ta'ala tulungon niya ra itipon niya misan pa liwayan adapon in mga sila ini kupur in sila ini wanunda hati niya halawm da kalugian iwan in sumo nila sangi na daratungan mga kataw tayo manguran ang bukunda dia dunya dagpakanda sila sin kamatay namiyat to in amuin hikalima na kataw tayo manguran amuin paghisab pangayuntan niyo po Allah subhanahu wa ta'ala amuin makalamod kita ni beting kahalantan niyo
Inhi kauno mga kataw tayo mangguran pagpuasya to atin niya alwaznu amuna in magtimbang na rendihay ni magtimbang na sin kakahinang mga kataw tayo mangguran na amuna ni makabuha apabila mahugat pa in amuin kakahinang mo mangi amuna in sungon mo in apinal ka jahannam mo niya zubillah apabila in kakahinang mo insyaallah subhanahu wa ta'ala mataon in kakahinang mo sa atin niya marayaw na in sungon mo amuna in amuin sulga sin Allah subhanahu wa ta'ala angkan silang si mga sila daw ni Hasan anak ni Ali radhiyallahu anhuma inna aysaran nasi hisaban yawm al-qiyamah alladhina hasabu anfusahum fid dunya unatod in mga saluhay-luhay na hisaban adlaw kiyamat amuna in mga manusia hisab nila in ginhawaran nila dan di pa dunya hisab nila mga katawad ng mga bago po siya to fayukibuhum inda humumihim kita nila biyanding nila marayaw in mga parkala mahal ka kanila apabila in parkala yaun hati niya aun connection pa Allah subhanahu wa ta'ala madaw fi continue nila at mga katawad ng manghuran manuituyan nato hinangon nila sumagawa apabila in amuin pakaradyaan kakahinang nila yaun hati niya wayroon para supatan pa Allah subhanahu wa ta'ala di ikasan niyan kanila haddaw akhirat amsaku pagangan nila na yato biat yung pag-isab nila mga katawad ng manghuran in sa luhay-luhay ang kansa nga mga advice ng mga ulama before ko matug hawak turum yaun hati niya isandak mo ng 2 minute manganal ka punuin na hinang mo adlaw in panagnan si adlaw nakasambayang nagako kaya tunay ko na 5 waktu in mga para na narapo nagkuan sagga tanya to bistahon niya talikon mo marayaw mahang sa magkainang si manusia sa atin niya on nakauling ula-ula na kauling hinang biyayan na yung kaya mapikir mo tubyan sulay before ko pero mo mimatamit to mangandal na ako at pag buong sinilaw pero mo biyan mangandal ko biyan inahinang mo isawon mo yung ginahawaran mo isabon mo in ginahawaran mo nabiyat mga katawad tayo maulan ng 2 minute pagka 1 minute sampai magkapagtawbat ka inshallah subhanahu wa katali ka biyaw natin ni astagfirullah al-azim astagfirullah al-azim nabiyayan in kahalan si Manu sa maluway pag-isab kanya sab nahisab niya kan salaw hi Umar ibn al-Khattab hasibu anfusakum qabla an tuhasabu hisaban nyo ng ginawaran niyo hari pa ka mahisab sabi ni wayron to dapat jumatu nabiyan mga katawad ng Quran adapun isab wa innama yathqalul hisab ala alladhina jazafu ala dunya adapun bunal isab in amuin sa bugat atau bugat mas migpit yung paghisab ay kanda siyo amuin mga sila wayroon na yatali nila buat manikan dunya na sadya yatali nila aun mga manusia bin waliyaz billah way na yatali nila si pag-akhirat wa akhaduha ala ghairi muhasabatin nung hiyasan yung inhinang nila rin diha dunya wayroon paghisab way pagmain uno hindi sila magmain simu na mangi marayaw yan yung kahalan nila mga katawad ng manguran fawajadullaha kad ahsaha sumagawa pagkita nila in Allah subhanahu wa ta'ala yat tukatan kaya lilista tiap-tiap manahod maasdagin kakahinang nila kahalan nila amuna imparman sin Allah subhanahu wa ta'ala pabiyas sayasan imparman sin Allah subhanahu wa ta'ala amin pagsusun sin amuin ipun haadlaw kiamat amoy makaiyan siya ya waylata ya kalugian suratul kahf mali hadal kitab unutain amoy kitab ini la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wayroon natihuma wayroon naka amoy lang ta nakalusot mang makita
buat malainkan manahut maaslag takula siwi-siwi illa ahsa buat malainkan yaitu katan dia lilista wa ma yazlimu rabbuka ahada. Tuhanmu Allah Subhanahu wa taala di siya magpanganyaya ang sulagi siu-siu manusia. Yaitu katan magamuyatin masigpit in pagisab kanila. Amuin wala na sinatali dunya na sadya. Sarta wala nila hisab in kakahinang nila. Nabiyahan mga katotan ng Quran in kahalan si manusia amuin masigpit in kahalan niya rin di Tuhan. Namuyatin jumatu haamuin hikalima paghisab. Nabiyaon mari kita hikaunom amunain pagtimbang mga katotan ng Quran. Pagtimbang mus na hisab yan pamus na to timbang unay kakahinang. Timbang unay kakahinang sin ipon. Parman sin Allah Subhanahu wa ta'ala wal waznu yawma idinil haqq. In pagtimbang haadlaw yaun adlaw kiamat bunal. Bunal mga katotan. Laong pay Umar ibn Khattab wazinu anfusakum qabla an tusanu. Timbangan nyo damikyan in ginawaran nyo rin di pahad dunya. Hari pa kamu matimbang dan dituhan daw akhirat. La ilaha illallah mga katatanguran. Yari na kita nyo katan. Bang mo kitaon, yari katan biyaway tahihiklat kayo mo katan in katar ng sinsungon tanyo. Sa inmano siya asab sin kaligap niya. Doon na kasi pagdunya niya, kalupahan niya, ligap siya rin diya mga katatanguran. Di niya matali. Nas'alullah al-afiyah. Sarang to mga katotohanan taliun tanyo marayo ikahanan pagtimbang mga katotohanan. Parman pa sin Allah Subhanahu wa ta'ala wa nada'u al-mawazin al-qista li yawmil qiyamah. Ibutang namo in mga katimbang-timbangan amuin halawng kaadilan wayroon maanya yahang sulagi siyu-siyu manusia titimbangan kaadilan adlaw kiamat. Naray dihay ni mga katao tayo manguran tiap-tiap manusia kakahinang niya marayaw mangi timbangun kaniya parman sin Allah Subhanahu wa ta'ala faman ya'mal mithqala darratin khairan yarah isiusyu in kaaunan isiusyu naghinang bisandak man hanglo karayawan inyatu kakitaan nyara iwan isiusyu in naghinang hanglo siwi-siwi tu diyaon kangian kakitaan niya ra makataw tay manguran biya din na bang kakahinang niya malagbo kangian ang hindi niya kakitaan nabiyan makataw tay manguran in pagtimbang adlaw kiamat sampai beta si Rasul sallallahu alaihi wasallam amin hati niya mabugat in kwani qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kalimatan habibatan ila rahman. Dua kalima ini amun kabayaan sin Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua kalima ini patuan rahman khafifatan ala lisan magaan siya hadila saqilatan fil mizan mabugat siya hatimbangan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Amun in dua kalima subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Masud sin Allah Subhanahu wa ta'ala sarta sinamin pa amin pamu iban pamuji kaniya mahasud sin Allah Subhanahu wa ta'ala amin sangat dakula wairun siwi-siwi wairun sakuto niya mga katao tayo Quran sangat in Allah ta'ala sa langkut wairun sakuto niya nabiya ini kahalan akan sa mga kumabaya amuin mupugat in amun timbangan madlaw kiamat dahon daran ka magsabot sinini subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Makaan siya dila mga katao tayo manguran kakasiyan sin Allah Tuhan Rahman iba mabugat siya timbangan subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Biyahayan mga katao tayo manguran in kahalan sin manusia ampay manusia lang ta atin niya bang mubandingon marayong kahalan si manusia uliyadu billah hadahumullah aslahahum hidayatan naman sila sin Allah Subhanahu wa ta'ala atin niya mataud pa imbis na nila lukat lambing amumin di magpaid na kanila adlaw akhirat. Halom sinang kajam mataulin lukat lambing ding sinamin dikir niya pa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kung ikon subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Magkaw nakalapalini bisan nagmanangpo. Dari ataw hanggatos na ba patawron mo na ito para mataud-mataudin karayawan mo adlaw akhirat.
Sa misan inang puati ko, ako biya, kuwan pa. Kung pa sigurado yan. Sabi sin amin, kaligapan mga katao tayo mga Quran. Sehingga sa mga sinang kita niyo magtali, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Hindi na ini amunain sa luhay-luhay. Bang anggaw ta baranda, hilaptik. Sarta, malabuin ka pa, iddahan niyo mga katao tayo mga Quran. Bang mo mausala pag ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bait asin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita anyo hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa hal yaqubbun nasa fin nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. In manusiat law kiamat, mabaliskat in kahalan niya mga katao tayo mga Quran. Mabaling tuhan in kahalan niya, in pamayuan niya, makakatog pababaan. Halom sin apinal ka jahannam. May tato illa hasaidu alsinatihim. Sabab sin maani sin dila niya. Sa kaula-ulan tiap-tiap bisara mo yan, iniyan tanong mga katao tayo manguran, nabang inkiawis saramu amoy lukat lambing mangi katan narandihay ni mahinang ingkahalan si manusia, mabalis kat ingkahalan ni mga katao impamayuan niya, makapababa alawm sin apinal ka jahannam. Nabiyanin hantang, hindi lang mga katao tayo manguran, biyaki sa mga ulama, in magwa rin dihay ni, tu kabahagi mga katao tayo manguran. Hukuman niya, panagnaan natin niya, mubah. Amo na yung bisara, amin, daily, kuang diyan, conversation, bisara, biya ini, tiap-tiap, amin bahasa, ang bisara, hukun ko hirap yung langan, mubah yung kahalan niya. Ini karuan niya, amo na in muharram, yaram mga katao tayo manguran. Inamin, hukuman niya. Amo ni mga paglimot atawa pagpitna, pagdara, bisara supaya mabulak yung pagkasilasa. In mga ini muharram. Ini katunya amo na masru, matlub. Amo na hasara, amo biyangay yung kanya sinsara inangun niya. Amo na yung pagbasa Quran, pagdikir Allah subhanahu wa ta'ala. In bariman mga katao tayo manguran, doon, di magugna, in among dila niya magtumtum sadya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biyaya ni kahalan. Dalawang si mga ulama, biyari ini pagkaagi mo mag-manage hato ini, in mubah, wasap sadya, tiyo-tiyo sadya, partangahan. Ada po ni Muharram, tiyo-tiyo, mga usarapat mo iroon. Biyat din kahalan. Ada po in amin hasara ito mga pagdikir, pagbasa Quran, pagbisara marayaw, pataurun mo mga katao tayo manguran. Ang kansa din ang mga hilalaungan di Abu Darda radhiyallahu an, uno, ang kansa law niya hinang hikman sin Allah subhanahu wa ta'ala, hinang dua intay nga, ang bukin simud, supaya mataod in pagdungog mo, dahil si pagbisara mo. Mas mataod ko dumungog, dahil si mataod ni pagbisara. Diyan din hikmat mga katao mo, kita nyo, dua sa nintay nga, bukin simud. Mataod ka umang dungog pa, sinamuin kahalan. Dahil si magbisa ang pabiyaon, mataod din bisa si Manus, siya din si dungog. Biyahan mga Islam, kahalan si Manus, siya amo na ipagtimbang. Pagtimbang mga katao tayo mga Quran. Narendihay ni mga katao tayo mga Quran, natin niya, aun kuhan si mga ulama, biya diinin hantang simpagtimbang ini. Rendihay ni atin niya, in pagtimbang, papanjari yun kakahinang tanyo sa pantun gin baran biyayan. Bagus na dito ato ang patimbang mo ni biyayan. Amoy ato amoy aunday nga mga ilalaungan si mga ulama. Atin niya in kakahinang tanyo mahinang siya yan manusia aun baran biyan manusia. Mangi iman marayo. Bagus ato ang pasya timbangon haw ni mabugat. Yara si pagtimbang na dihay mo. Magtimbang pila si mabugat na kanila. Narendihan nilang si mga sila ulama atin niya bukod na ito ayaw na kao magpa atin niya magtali mataod magbiyarin uy biyarin niya ito kahantang biyarin niya ito jumato sabing kaida atin niya in kita nyo bariman in kaida ni aturan tiap-tiap aw ni baita si Rasul sallallahu alaihi wasallam amin parkala gaib
in kita nyo at taslimul qabul. Amun tay mauntan nyo ito, sarta parat sayahun pa Allah subhanahu wa ta'ala au in pagtimbang. Damikyan inya to, kukunya tulong si mga ulama at inya, amun makainu-inu apabila amun kakahinang tanyo papanjaron siya manu si aus dito at timbangon. Sabab misan in kamatay haadlaw kiyamat baita si Nabi sallallahu alaihi wasallam hinangon siya sa pantun, hinangon siya kuan kambing atau bili-bili in kamatay. Nah, dengan hadis dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annal mauta yuj'al yaumal qiyamah. Na ito din kamatay artinya hinangon siya adlaw kiamat ala suratin kabash. Amuin kuan yun bili-bili kambing pagubos ang parang dito ato tawahun in mga sila tausul ka iwan taunal ka pakitaon sila biyan. Then di ini pagkita nila biyan kakitaan umundaw na yung mga tausul ka umundaw na yung mga kuan taunal ka yaunin bili-bili atau walong taming kambing. Dan dia ini maka tao tayo manguran uno in hinangun long baitaan sila rin dito hato hal ta'rifuna hada kaya ingatan nyo raka ini nung si mga sila naam hadal maut amo na lang ng kamatay malakal maut amo na yan natin niya mong kamatay narin dia ini maka tao tayo manguran fayuzbahul maut unin hinangun sumbay laung in kamatay yaun antara sin sulga iwan nalka sumbay mga kataw tayo manguran ampa sila baitaan dan dihay ni pagpakuyag ang mga bariman tao sulga ya ahlal jannah ya kamu mga tao sulga khuludun fala maut in kamu yan kakal na tatap na kamu wayroon na kamatay sabab niyatay na in kamatay. Allahu Akbar. Siyumbay na. Allahu Akbar. Wa ya ahlan nar khuludun fala maut. Ya kamu taunal ka. Tatap kakal na kamu. Wayroon na. Amuin kamatay. Nas'alullah al-afiyah. Nabiyan makatotay manguran. Nga sabiat to. Atin niya, indun niya ini. Sang to taliun. Sin kita niyo. Indun niya ini atin niya. Usaluntan niyo. Kapag ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala sari na hapusun atawa mabinsana in iyan daw si mga ulama anna masyakkat at ta'a tadhab unal to din sigpit si pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala inyan lumawayra wa yabqa unin kumakal at thawab amunin tumbas pahala pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tinga sabi tayo nagkumagtalibang taliw mo marayaw biyayan sa inkabuhi matan dito rahad daw akhirat yan. Amo na yato. Ang dunya ni misan biyadiin pagtuyo mo magutas na kaw. Dali nga sabi ito, ang buong pangadyan ka ito, magmatuyo kita nyo pag ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi kabuhi tanyo, hauno, taad daw akhirat. Taad daw akhirat mga katatay mong mga. Yayan. Naman kung mag-ibadat na hindi napapagasan niya ang nagosin Allah subhanahu wa ta'ala. Madauhat mura, inamuin kabuhi dunya. Nangkan silang si mga ulama ng katawte mahuran. Pagmuhot ka mo, sin akhirat, sab in kata nagmuhot sin adlaw akhirat, sampai dunya nakawa na hasil nila. Dunya akhirat. Adapun in mga sila nagmuhot sa sin dunya, aun na rin kanila nahasilin dunya, aun na rin kanila, way nahasilin dunya. Sumakawa in katan sila ito, way roon nahasilin akhirat. Aun na kumabaya, amin double, atawa amin din diya dya dunya. Pagtalik ko marayaw. Yadin, amin mag-ibadat ko pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabing kakahinang tanyo katan ini, tudyo ni paadlaw akhirat. Diyahan mga kataw tayo mga natimbangon siya. Di nga sabi ito, kati niya, daong si mga sila ulama, buko na, di ito makainu-inu. Mapabilain, amin kakahinang, kapanjaron siya biya, manusia, aun baran, pangusan ni dato, amin timbangon. Biyan mga kataw tayo mga ala kulli hal, sibu da kam hinangon ginawabaran, atau di hinangon ginawabaran, in kita niyo, nagpaparat saya, ika-unong jumatu, amuna in amuin, pagtimbang sin kakahinang. Sibu da mangi,
iwan si marayaw. Nabiyan mga kataw tayo manguran. Imbangon mo. Amo na